Ai ki te hunga pāpāho o Ahitereiria, kei te panaia a Russell Packer i taua whenua ki Aotearoa. Hei tā rātou, hei ngā rā tata nei whakahokia mai ai a Packer ki Aotearoa. I mauheretia te pou tukituki o mua o te kapa Tamatoa, e 26 ōna tau, i te tau 2014 mō te haupatu tangata. Nō te Kohitātea o tēnei tau i puta mai ai ia, Mea rawa ake ka kirimanatia ia e Saint George Illawarra o Poihākena. Ahakoa tana haere ki ngā hōtaka rokihau me te whare wānanga ki te whai tohu, te āhua nei ka panaia a Packer i raro i te ture māro Ahitereiria e pā ana ki te hunga rāwaho ka takahi ture.